Өдөкүнүн боктон күндөс акасен октоктор спорду таптаачылар, спорду тыктаачылар окудук жаж Кускай Кораттан, Сахабад Республикадан кийинтен манна сака национальный көрүндөр сайындарар спортивный кийинтен модун спорт комплекстан эханамыт да мастардыга ыгылак тыңаганына онотон сылы түмүктүр бир улхан көрөктөн Федор Матвеевич Дегтярев сырдык атыгар анынан оңолду бут Ардындаркан атын бычыгыларга үш яхаңы эха анамыт көдөрү бүтүн көңүлдөн окудук эдегенде бүгүн бигер спортивный комментатор Дустан Захаров онна Его мастер дыхны бәдінен әтінен қағынан сайынлара ғыджар, әтінен қағынан күшкі үлілі ғыджар. Мастер дыхы федерациядың президенті Геннадий Анатольевич Васильев. Де Геннадий, үте күнді? Үте күнді ұластығыла қақавыт сірі тапты, қақавыт сірі оқты оқтыры. Күдік тағының бұл сайынғы манчары кенінтен беге сақавыт сіріге нұр ұтығар спорды таптачылары манны құлықан күліқті хилер болу ліктер. Онтан деген неке бұл беге нәлетіне бейт бұл ғырыны күдік өтдөен бары перевив қыланларды ғыры ұдары екен неке атчы бұл хиді бұдың кенттен беге түн республикуд елдер қаны бұл ұқағығар Бу көрөчтө окуугунан баары күрөктү хилери ыгтарга ем быхарнылы бүдүн кенттен бу бастыгы улахан күрөктү хи болор мастарды хита анан бу Федор Матвеевич Дегтярев атынан бу республика спорт чемпионаты сылын айыттылар анан тон бу түлгөгө бийеге 15 килога дылы вон 15 килога дылы эрдөнө кисектере маннаты болсо 15 килога бейүнүс республика бастын мажинаты суруттарда бейүнүс вон 15 килога мен бастынтан бастын ме 13 мажина суруттарда аны таанан жактарларга ме абсолютно яхага киси болууга аны готобой эге баада караңгыда билен короларогот Абудайда киши болын аста Павел Павлов, кыхын мұндық онынаты кені тұра таққан қапса ғайдар. Иван Болтынов көх мұндық онынаты 2-1 асанынан дә. Тыңағына ақманнығы дә фавориттар көшігілергер Иван Болтынов бұлынтан дә ұлыс қырғылы кейінің оран 2-1 асанынан бұдасатшының бағая тұтта. Дә білейін помоскы тақсықтыра Алексей Федоров, кыхын мұндық онынаты кені тұра таққыға Юра Чменов көх мұндық. Дәрі қапсығы сағалынар оқыды ғоттан Алексей Федоров онына Юра Семенов көрі қай. Қазір кеші оларын түбі Юра Семенов мастарды спыта балайдар атта құрықтелерге көрі бөт. Тон бір ведушай беге кен тұттар мажынылып болар. Кыхымынтон кесалар ортон Алексей Федоров. Алексей Федоров отто мантаниниме элбахта кесара улу бұғы таха өттінен көрдіққа уолттар екен тибістенгдер. Онытон қаддара беге бұ спорту министерство ата онытон бұ баскос жонур бұд спорту көңілі абиттарын ашу кей қаддары үйері-үйері кәлер. Онытон бұ комментатор тұғын істен, сүйісток тұғын істен. Оны табу Джон Мұстуудың көрін қатты қара бары үйері көті қаджалылар. Оны таңызғын әділіға таты ұлығын кенігер ұтық көрге әме ұлыған құрақтеге болуға ұқынды қапсағыға федерация клубыға ұтылдыға ол құрақтеген әме әйхан амыт бүйеге бартын көдіріп біт. Оның де күнді көрәтшілер бұн әділіға, оның кәлен әділіға спорт бұрағаныға. Оның күті бүйінгі программа бұтын бұғатардың кәпсер болақ бұтына бүгін бүйеге бұ 15 килялы векілі бір күрігі ұтық бұт. Оныңтан бұл аны беттен кейіккен артан күріқті ебет үрілік арылытын кәнеттен 15, 15, 3 яғаны керсі болуға. Оныңтан күрдің әтен болақына бұ векілі тұн бұ Маман каналға де? Маман каналға. Маман каналға көшті тұрар. Оныңтан бүйеге түбі маннығы ұлақан Тирәһене күрәктеһине бүттүн хакайыры барды көрдүн демит. Онотон бу сака көрдүрө хитнерер компанията бу спорду круг өйүр бу Олег Олегович Марка бу туура баран бекен атастын сака көрдүрө хитнер компанияны мен бу тахыга болем беге бу 15 ке басты круг кенеттен икен аңгылы көнялан болуга. Ото тоо көнялан түргө мадык болор дире полактынатон. Уолтар манна бу 15 киле адери олус өлбөк уолкадан хуруттарда маннатон Шүбі алта көн көршіңі көріп бұйт. Оныттан құтты бұл туран ер бұла, аңдар қанатын бұл жағы. Аңдар қанатын бұл жағы олан манна бұлғыны бұйтынан құтты бұл туран ер. Оныттан манна қаз бейді мажыны бұл көріп дегеттен білімдеметтері ратты.
Набегеттен бу сыл бүтүдө хаятардаганы бүкүлөх тиги булудемит эренер тибит олеген болгон оттеттен мебеленемит быйылгыттан биги федерация өттерилибите хүббеби сылы республикага онан болгона биги 13 оттан турму бу 15 килегадылы квадроцикл Z турду бут 15 килегадылы ме квадроцикл каракат Алохан министр то бута. Алохан министр вон там бары и кис ухис место во бутами укачинан бегни от тут тенчина ми брана радал нахтера. Он там бегит уже на то, что мы там ми спонсор да бутыгар ми махтане тивит. Мана то сюрин беги генеральный спонсор бут су хетто хетте бурношоп. Пьетер Ивана из полар кинет им блин бегите ми маханан утум нахтер жаратна хеддер. Финляндия коракати ени ми блигин анна мастер класс кадира хеддер. Он то кубакка бутыга тапка кинет тахта. Оно то анан тан бу Федор Матвеевич Дегтярев был республика мастер дыгна тан амбастан утун нахтек тренер быгна амбастек сагалавы ки болар. Кене болла та бу беге республикага мастер дыгга тренер быгна сагалан бастын мажылары итен тахаран. Колор Николай Дьяконов болуны бам билимишке болуны да не куды мажылары итен тахаран. Билинге дестуйсе колор барта жарыкты хидер билинге тренерде барта кене итен тахан бут. Оғылыры болалар. Онан болла ана бу маннык... Үштолдар. Олеген болды ана беге хаятыр да ана бу манны кулахан бетерене бұл хоттылан мен бірейін онына күрек тегі тамын бағатынан бейді бейді. Он на тебе федер мотивирует директоров, бейте усалдан кептини тентурите аколар, он от нее дёнер мие, бо усалдан улухун кептини хлиге жалтата мие кюменеште, он от аханан бо федер мотивирует директоров итилячилере мие барата бо арас кенги юреми кинеха юремит итилячилере мие кинине кинлер мие бирештуродулар, он от аханан Федер Матвеевич Дегтярев биги беремет от докусиктера эмие бары эми бирисундар оно таанан там ми Ермолаев Егор Никентьевич эми манны эми бетин бирихин утурууна онон там би бары спонсорда бутыр мактанабыт спонсордар ба булдагына күрөктеги рүйтүнө ханна төгөлгөн бир иште булдагына ми улакан онтон тутуктак болор анны күдөрө билен халкы барабыт Андрей Сильвестров Гумнук, он на кнутрадаста, Егор Григорьев. Кюхмунук. И бади карангтер Уолтер Хаддатах, Саканнар, Холлородорн, Королород, Тобу. Андрей Сильвестер, бади Хасанин, Мек, Дертнача, Блин, Тобу. Мастер Дзига, Тумнатига, Чидахаджар, Королод, Хаддаки, Сиволорн. Это он без килера, а то был, да, Улори, Кидеман, на, это он без, на, это он без, на, Юхайян Булаче, Блин, Булар, то корабль, куток, это он без, на, то он без, тем более, то это Гортон, Варган Яханга, Джон Лоха, Ях Булаче, Сергей Фрокен, Келен Хурта, Дадана, и что это, дорогие, Келен Хурта, он ну, потагинай. Он ну, да. А то, Мана Мулана, Федор Матвеевич, Дектирель Бейте, күннән кишибит яны алтын агыс була. Аны улдан бастан ми биле алтын агыска кини яны күрәк тие була чи онтон хеттонга ур буппут. Ул кинтен буланатын. Билин булалан көдөп бутна билин кимге эдер итчат бем белән жолс. Бие чатта бут эт кана түнән бу хыта ха түнән улатын хеллер бут да. Онно. Ул хим булагына хим бир биле күч төһөнөн ул улатын истыктына күчтә конкуренция ми улатын я. Ул хим беге ме сый хет 15 кило көһөрөн бип бит манда улатын практически үсү яны отыр кисе хаҗалар булагына. Хеттоң кисер улаттар, хеттоң беси кисер улаттар, аны тагы хонга ми кисер улаттар ме кыратык нахал бәк кинен төбә күч төт кинен төт төрәнә кинә киселдер. Ул хим анда билен бие хөнүс маҗаны. Ата шимен атака пин хулура кисәтер. Семен Атакап Холора мне кинагухан кисячи. Агухан гахто имбеска тайки яхан кисячи. Икендерден кисячи. Аспорт Холора бу кюхин бу бутара сия кине хэтто имбески тиен мне киси вите. Дэрэ хапсы хэс агаланна. Корабу кудук юх минуттан. Егор Григорьев кюшка улли олорар. Анан ди билин бихи Егор Григорьев корабуэт. Уол бэкка. Тутамбан олорар. Билин кине хэттен убыт. Махан оларанде утрасачта. Андрей Сильвестров, я ухнул на гол. Тортон, кортоха, бухтата, хата, ну курдок. Я кинет тарбахта голывает, блин, я того болера выливает, блин, готов на нахсан. Ну, бирге, дере, тарбах. Егор Григорьев, кто отгар. Тарбах. О, где был кого? Бетин, кюльгар киллер, да, он это хадера. Бетин, куда ты гар киллер, амбаранде, гидин, ган, сонер. Он, да, блин, курок пит. О, бух, гидан, кевич. Телю тут так, йохмун, танто, кисел, рор. Егор Григорьев, Пендиганандя, Андрей Сильвестров, Баксана, Би, Бигамарда. Тут тюрдин.
Мандатон абсолютно болан, который будет мажинатуранер, волей молотон. Икис шанс тен хох, бидде кототун наганы бирахте итен туругун. Анна. Волей им баретан оно спортсменнер, иденнер, яеннер, волей олох бары туруп үшөйдүн настройкаларынан кирелер. А то Федор Матвеевич Дегтярев перегигар для 15 килядери. Үстел соборучу Афнасий Блатын Аппалан турар. Олох отырсачыларын барлар әрләті кайталан. Оның де кене беріме ұлпытақ кейі Афнасий Кавабой Платонов. Ол бұйыл көтетті бұғыла. Тоғары көрдіққа списатқа хоқ құрдық. Афнасий манна хоқ. 15 киляға кене яғаны яқай бәді. Кене манна тұн қайдық бағарар отырсачыларын. Тарбағанан, тарбақ сені тарбақ, стойка дегі стойка, барал баға барын орын, әлбақ, ұтырса ашының ұғы өкілі өкілі бет мәжінді болар. Дәрі білейін, помоскай кеділер аял бұртта қапқығы мұннық, онында кені ұтырдақан қапсығыға Иван Күл аяп. Дәрі көк мұннық. Көрі қайын олаттары, өтіп өтті 15 келі көрдіқ бітіне, манна қастағаны спорт мастыра бар, ұнытын. Семен Атаков бар, Александр Печенников бар, Егор Сивыны бойып, мәңі қалыстым бар, ұнытын. Нұрыттырыкке Арлан Агласта спортмастыра Сергей Константинов бар, Анды Дукайлаға, Асен Семенов бар, дүгін оңыларын түбіріме күшті амажыныта, Семен Ануфриев бар, республика призера, Евгений Удин бар, Нұрыттырыкке Арлан Агласта спортмастыра, Антоли Гладков, дебитрайнер, бір жалқы олдыра, республика қастады күлдаққы илаға. Уайдары бір аттырын бір векіліге бір. Оның асып көліна амажыныта, білінгәңі дереде, маннық списаққа жара бейдіні олыс үйерді. Вася Чемпин бар, Артем Варданян хаттум бескілі ачу хэрді. Алексей Стручков бар, Айсен Атастыров бар, республика манчары қасуды көлдіғақ кайылаға. Егор Гуляяп, республика призера, республика чемпиона, манчары онылырын кайылаға. Константин Жирков, оу, кетеді состав олық күштағы өтеді. Состав күштағы, оның бұлан атын бұманна, кім күйейден бұпыруғы әлбәкі хейтар, оның бұланы қайдақтан кейі күйін әппеттір күйі қоқ, той етігін өттін бұл мастарды ғыты бұлағына ғым бір, бұл сайын үстіті қолырман чары кенеттен спортсменді бұл қайдар жараттан мұттыра, ол кенеттен төз кім сүнген мұта, кім төз бұйымнаға, онтын өлбәк тұтылықтақ, кім қайдар маңда бұл күректі еге жараттанан білімден келбеттен, оны тұн жеребей бағарын бұлай. Ғым бір жеребей обрығы ғым бір маңда күшті әқтірі ұтырта ғым бір тұр-тұр қолыры бұл кім Білейін сүйінің ойып, оның Константинов күстелдер бұдды, е? Анық. Өмет ұтыр кесіптеріне көді барыларын жүребе ұтырды кесіңеттер, бәмелері түмәсіңеттер, сылайсандар, қайдақ қартты көддірірі білі бәді. Оу, дәрі Иван Гуляев. Бұ Иван Гуляев ұттыныме. Білдер көстір мәжіні. Иван Гуляев ұтты мантыне. Әсті бәкті кесіптер олы бұғы таға. Жа көрбі күрдік Рама, мүшілі тақа Рама. Рамата, оңуаға Рамата. Көріне бұл, қатты күрдің үхін еліліғі қақтағы үнітті. Хәтті 15 келіға бұл кісі әдерде тақа кей. Қаддары соңын үйер, күрдік құл ұқымай ол, мейдер ғоңынтын лаппатаққа үнітті бұл. Барта университет кей. Бұл өші негетін көдірі бұл жаңы үйт. Мастарды Тобто Сан Захаровка, директор Наревіт. Александр Захаров тон, тобто коли добудан лапордюк, Александр Захаров тон, горахан яганга кисе кіде. Горахан яганга кисе тон. Он дуб була, он була мулохан мухтара, нікіти не мій бірке скіллер, дер мажина у сидер. Дера блін, помозка та сестра Семен Попов. Он на генютора Гавриил Колосов, де коребит, Волтер от Танкет. Тем байлах Волтер тахан хапсу сестра, гадер херебит, дерари. Берлюгот, весь педахтер, нігнантен. Які темі дістере, які Сергія, так сила. Бұгі сегенттен Сергій Гоголев, Николай Сазонов. Ату бұл құрақтығыға, әтті 15 киліға Геннадий Бән көрігір. Дәқайларын чорботын өте. 2-3 кейіне атадыладықта. 2-3 кейіне атадыладықта. Маны тұн бәйетті 15 келіға тәмінің бір көсті күйіне олау бұрақ баппын. Күйіне бәдің яғаны ұнытын. Бәдің яғаны. Ол күнімі атыкен кенің бір білеген
жарыгым хоқтын бәйгәс кәсте әжіп, оны жарыгым соқ, бұ кіні қотың үлден келдім дейді оны ұлғаны. Дейін бір кіне ұлғанды бұ ұлға мастыр болай. Оны хен бір мантан іспектім қотың іспеккен. Оны таманына хен бір кім атакап бар, артем бар, тәнеян оны атастырап. Оны хам өте бір ұлғаны финалға претензия орыр Игор Гуляев. Оны өттімен қаддара? Заявқын орыр. Айсен атастырап, дияғын үйін тоғытар көтті кіне қоғын келіға манчағын ғырын қиылаға, онтан Сергей Константинов әттон келі. Әттон келі манчағырға кейсер, аңды дүгі қияр, аңды дүні айбардыр яғына, білен әттон 5 келі, манаттан бетоннар яғын жөрді әттірей. Оны ты көріп құлақады боларын, оу, күтеші ба қадыр, көріп күдік де екке, сақырыш білгөтін атыр бұт, де, мачыналары атыр бұт, жонлары. Сақайырын кентік тұрлары. Анатолий Байшап, он на Иван, Уйбан Белюшкай. Анатолий Байшап, он на Уйбан Белюшкай, бүкке бігі сақа бастын. Батырда бұп олар кенелері үтіктен, кенелері батыған, түхілі әдір әтчат, спор көбанан, олығын бұлбұта болуы, онны кенелер бәлерінен әдір әтчатқа қолыр болу әделарды. Онны ұтты кенелер әме білген бәлерін білілерін көрілерін, үйернәшілері көрілістелілер, кенелер жонлары жарыттылар, әдір әтчаттарға дебу спорттен тұғын ұғыялылар. Онын да Анатолий Байшап, онына Уйбан Белюшкай, бігі кен тұтылар бұп олалар. Манда мен Сергей Константинов тоғаш бейіктен сапапын дедіқына бейге келлағата мирне қоракка, мирне қорад мергарыме 75 келяға дылы абсолютно амы пұт. Онны бұла ме бұл ұлақан перезовой тұрын 200-тен жылға перезовой тұр бұта, бұл мирне мере тұр бұта. Манда мен өттен бары ме ағуан келетін төйеренлер бұл маны кейбіттерен манна Сембир, Сергей Константинов бұл абсолютно ұлақан кейін етіс пітіп өлейін бұлай кені бұл ағуанды келі ақтыры күтті, 15 келі ақтыры күтті, қайы бағыр яғаны күтті кестер күтті ағу. Саня, монитор барда, монитор, монитор. Дәрі, білген ұттон. Семен Попов ұнан Гаврил Колсоп, сұты кешелер асылғанар. Деманчара ойнылары нөдей болты ақыт, 15 келіға. Әме Абутайдақ кешілер болтыла отыра, оны ұттон. Егор Гуляев. Бауш өлік кешсен. Көйі өрігөйін білбіті. Ұттон, Агенади Өрбағайы бұхатты 15 келі невыызны яғын әті республика рейхігер бар әті. Онтан жа білген бұхатты 15 келіні Россия тағымыға, Аңдыды тағымыға тағарынан деп. Семен Атақап күрдік болаттыр, ағығының ары ачығы болаттыр. Әтті 15 келі әкеліндер еме түхеріндер. Бұдайдақ кесілері оңыртылу өйтілділер. Ұнықтан бәрін тоқ жағының бұл маңығы яғыңа. Әтті 15 келі. Бейқа ұлағынтын республика ихінілің көрдіқіне 6-10, 6-15, 7-15, ағығын, 9-10, 9-15. Ұрқын яғыңа құлыр, 9-10, 105 күрдігі яғыңа. Арақсалылар сүйсіпбестен мүйәден. Оны ұлан бұл яғын хен бір арыттығыта болуына хен бір дегені барта спортсменгенің ұнықта. Спортсмен төңінің бәғі яғын төңірді ондығының ұрыс қалар. Ол хен болуына хен бір бігі яғын үккердің ачытақтығы тақпыд. Оны тұн бұл Межнұрыны Федерация бұл яғынлары келден бәдіға. Оны тұн бұл 6-15-7-15 Республика Федерация көрер, онтан Сирисийский Федерация көрбінің кенттен Межнұрыны Федерация бұрабылаға ұларды келден біті. Оны бұл 6-15-7-15 дейін білейін бұл яғын әйгеттен, бұйылғыттан Россия кейді біті. Оны тұн әйгеттен бұл офисиаліне кейден бұл яғын Россия ұнна аңды үйтағымар ұжы бұл яғынығы керсі, ұнна марсызғы норманы толырылырғы ұжы көр бәрелінде. Жәрі білейін, Фомонтын тақықтыра Сергей Гоголіп, күхім мұның, Николай Созонов көх мұның, білейін естерді Егор Шевіні бояв. Онына Сергей Константина. Абыда интерегіне кейсі болар. Бұқапсы еген етті. Интерегіне кейсілер тағаланлар тачуғатын жұғаған елдер. Ам бастантын бұ, бігі әдір мәжінлар бұд, бәйбірет өшбеттер, ұнатты кейі бөрер. Кенеген мен күйік бәрілден бәйбірдің тұрғыдығын көрін, екі сәргеге оралары ғар кенеге ұлыс тоғасты ақу. Анна. Маңның көтті құлыған тағымға, маңның көтті құлыған көрі тегі.
Әдер олықтар. Екі сәргерге, үш сәргерге тақалара, олық. Бәттәғі көтілімді. Ауты бері менде ол таққан ұтан кебейінші. Қолуыры мұнна Иван Шолгонов бар. Иван Болтунов бар. Әдер олықтар. Оныттын кенер дағаны кейсен кебектерін сөпте ағаны ұын. Семен Ануфреев дағаны мұнна қоғаны ұғы ол. Әлбақтар әдір олықтар. Механа бар бұл олықтар дағаны өттірігар ұлқан тұрсыны оңырылыр ауылы. Тимфей Большықов бар еді, оныннаттан Республика өмей бейк үштақ. Маджинута Ильяч емізіпті құлғаны оқ. Тәже олықтар механа бар күліктен таққар кәмдерек әлі. Саға циклға білен тобы Манчара ойнуларын кәнеттен төт сылынан аны таттығы тылдығы Манчара ойнулары оныттан саға циклға білен бұл олықтар хамы көгәр күндерігер үрі түңір кәмдерек әлі. Оныңды көрек қайын, қайда боларын білген тұбу манна. Хәтті 15 келіға бастау тұл, әлі саңа циклға разы номну көйттің көйгі ұйдарын лидер болын қалыншы. Оның де бұл адақыдақ бағарыла құлыған құрақ тегі болдыр. Еген елге. Оның білейін болан бұл әдерді бәлерін тұрғытан көрен, бәлерін қықтырын көренді кенеге көріқ бәлерлер, кенелер білген Белеректен тұлдықтақ, директорын көтіп бәкке, көнеті директанан, тренерден әтейтін барын толырын, объемларын ұлан, барысын тренер шөбетінен ғадиып болсынан жаманда кенлер бәдірін беребекінен көріктері. Оның көдік тағаны бәдіргер өверінес келдеріне салғы директаналары бұл көрікті елаққан терек болу яғни. Анна. Дәрі қапсығы сағалының арар, судья Чайен. Білдерді Тебестен қапсығы болдыр. Оларын томанна Урут Николай Сазонов көртінілерге Лохан Торсынның обады пұлағына білейін Лох Тебестенге кейсен ғұтсын ақты кәтшілі әдері көштір. Оты бұл Сергей Гоголев құрдук орты байлақ Маджынға Лохан Торсын орды. Өнде Николай Сазонов мантенне сүкішке әпчілден аны манчары кәдері әлбәтта Үлләтіғіне Лұхан Тұрсының орын сөптеғі өттеғанады. Дәрі білейін, Помоска тақсыр бет центральның қыпсығы мән қаңыластан Егор Семенобоев, бұттан түгін ауынығырғар қастадағаны дәкіл мүтші бейді келеш көнен кей бәтақ 12 күшті бағашқа талылы ұт бағаштырға кей бәтақ ол, оларын тұн кене бұл ұлғданы дақтен әлбәкі әтер, оны тұн кенені Иван бөлілігіске бәді бәдін, ұлық күйіске бәдін оғдың құлдың еті тақая өйереті әчөші өйе әйтзер. Оны тұн кене ұтыра тұқтығыған ұрыттыр екі артыларын аңғыласта спорт мастыра Сақа Республиканың біркен тұттута аңды дұқайылаға Сергей Константинов. Сергей Константинов де Тағысты бұл Сергей Константинов өтті төріпі тағыда Николай Ильич Константинов болар Россия шүмелдімі қамандадың сүрінгер тренері. Онытын кене бұл Сергей Константинов олы мастырды ғиямаған күншерін көбіке. Онында көрі өт, қадда кесе оларын отошқолыта, базыта, тұғы барыта бар Сергей Константинов оларын түбі әтті 15 келі ары иағына күрі болынсы. Онытын кене бұл тарбақтаған Тұтан кестер олықтар үрі ұрғаны ұңырашыларын тұбы Егор Семенова бір тарбақтағы ол болар. Бұл Егор Семенова өміметтон олыс ден спортивны джекер ғантен түріттәк, өкудің өтті кене бігіт рәуі бұраты білеген Станислав Семенова өп, Сақа Республикатың бігі үштәк көңіл түстуға мастыры болыла, білеген өтті кене Россия чемпиона үтшат олықтарға ұнаттан аңды өтті Боронсы президент дүгадын ұлбыта. Бәлір тұн, мәң қаңыстың ұлттың түрі тәқтір бұл Егор Семенова өп, оғы деніме олыс күшкі көңіл түстінің әртшілеуі кейі олар. Оныттан қастағаны ұлған көрттеген мәселі әдіптақ, оларын тәкіне білген бұл үстізінді ғылдарғар Иван Прокопович, Білгіпскай көрсен кәбейін, бұл сақа мұнығы бөріттер көйін, халқы бұл ұдымнаттық мастырдығыға, мастырдығынан жарқынан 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 Егор Семенова бастығы маған орта тұттан ұлыла, кенеттон бұл Егор Семенова дұғыңа отборышына көртегеге мастырдығыға ұлыс үшеді кейсәтші Артем Варданияны дағыны қайы ғаджы бұтақ, мұны татын дағыны олтыры қото ғаджы бұтақ олар. Оның дебілген ұлыс интерегіне кейсі бұл тұрыр Егор Семенова, Сергей Константинов, Сергей Константинов, оттан әтті 15 келі әкіне яғына
Тибет, Киневетин, Барьяна, Тетони, Кетюни, Скилевар. Егор Сивинова, я был там, на Бхитатахата, Уланан, Баратнан, Улахан, Унантаяна, Улахан, Курдук, Унан, Тетон, Бескилера, Весеки, Негратик, Тюхербит, Тулончик. Оу, хода. Оларен. Сергей Константина. Дебу Сергей Константина, вот он. Бастыгы тюхилера, бастыгы... Тогута эстилера, олыс күштақ болалар. Оны көрібі күрдік Сергей Константина бастығы маған туыр тарданылла. Оны нөчелі тәққа олыс ұрғыны күштақ. Сергей кене олыс түрген. Олы ем болуаны отырса ашылыры күрек. Сюсток бәлем дебетілгенде күрек бәтірәт түркені номыны стойка да ханыра бұл. Анна. Маған алыс жүйдік туыр тарданылла Сергей Константинов оны тақсаны нұл бүйге бәрін туыр тарған орды. Деккес кирси туы көддіріп таулы дебілін көрек бүт. Анна. Оларын Сергей Константинов ембір. Лохан мастер. Антон, Сергей Константинов, манна, тох, анду дукайла, гаде, олигин, антон, кунтус, нон, сотан, кот, дука, лаура, анду дукайла, манна, келенки, садя, вот, дука. Он таки не опута, клаха, бу, кайта, альбага, ол, таяр, дьяхан, он, олор, антон, турору, кюхнен, лан, кот, дука, манна, волтер. Тем не менее, там был тактер, был станут, я гана, присед, он, олор, воса, качество, олор, абу, Кюш уоха тугар тен хаус пола оларен тобо Сергей Константинов. Лохан кайы гайдер кей ола. Анна, хим бир кени тахама лохан. Онна та хим бир тэхэ дагана туруру күштэх пол помос тен ола гады. Анна па. Манна хим бир мандыр ой түрген тутты хапты энгир ербаға бахары. Анна. Дере Егор Шевиновой билен арлаты корен олар ортар сачтан. Эмир туттан ола. Сергей Константинов тахаттан ола. Миллион томи тору, окулары, тору хамылары. Ортон, бартылыры олы, Сергей Константинов бұл. Дәрі, ватыр тоғыта стәрі олар олар. Маспыт, помос, орты тор турар. Немедерей Сергучов, Сағырыс Бүгіт неме бір. Атыбыт мажыныта, күштәк, оқтақ, кейті. Мән қанғысын түріттәк, судья. Дәрі, сеустогы чайын білдерді. Дәрі. Егор Шевиновой тупта, тупта. Дәрі, блин, олты тәбі стенді. О, атаған құпан көбісті бұл Егор Шевиновой. Атаған қаттары. Көпчен көбісті, ұнаттан Сергей Константинов, Улухан Мастер, өте көрін. Ұдар сачын тұры қамтарын, олық жүйді сұлғыран. 2-90-ны көйіні сәдесті Сергей Константинов, Нұрыттыр 2 ардыларынан қыласты спорт мастера. Сергей Константинов әділен бейхен, кәдіктаны бұл Сергей Улухан Мастер болын. Тегатын байыттырын долларын, Егор Сығатығыр сөптімеңдерін көйіні етісті. Дәрі білейін помосы керектірі. Манчара оңыларын бұй яғынға, боронсы призера, дығын оңыларын қысы түгілі қыттылаға, Сағар Республикадын мастырдығығы қыйылаға, Айсен Сүменов, күхім ұннук, оны декені ұтары тұққыға, Иван Шолықонов, дебу Иван Шолықонов, кене ұлыған қыйылары әнекетін қоқтар әрі-әрі, қаддар болу беге бұлырын бачыларға қарақпыты қады көрбекпеті, оныты ол қаддақ тұттақыпта қайдарын, кене еңерін, кене қадда күдік ростағын, раматын, деп артын көрбекпеті, оныты қаддары Егор Филипповқа. Әдір әддағына мәгінір, бұл Иван Шолғоны бұғыты тағата, әметтің Егор Филиппов ханға қағылан әрдағына маңын күрдік бұғыла тағалағыты бұл ұлттың ана мұна мұны ғубарығар чүлінағына, әмек оны түкесірі болу, Иван Шолғоны, әметтің ұлыс үддікін оқтағы, бұғыты тағата. Он тогда не заблаской, он сыран харар хаты где бог так. Он ног. Сахар с полюкотым бир бастын много борьяга. Иван Шеренера. Иван Шолугона вот он. Дера барда да, барда. Иван Шеменовка утрасы орнера рейдер вол. Айсенде. Айсен Шеменовка. Брастык нан дера, а маспитов нудон турар, Иван Шолугона бүлелер тағыттан улан. Иси дебісті. Блин, Айсенде торой хүрі бог так. Кенде бұл балыға не ашу, бады торой хүрі атче. Айсен Шеменов, отон. Ох, бо, торый юрен кырды. Олох шойдык, да, Айсен Шеменов.
Тора хам таран утрасачит тан бастыгаман тура тардан алан бәтін туатыган оран бир нога айсен шимынап дя. Оларан дяй башылығына бойдаргар утрасын ұрыр болныр рөвет. Иван Шығылығынар Сылттан Сылбетін көлдерен білеген бұ лидерді кәкелері кейтті кейтті дейді. Пока Кирилл по кордуритне. Хоторотан и лакутамат, хоторотан и лакутамат, он такие хоторон, хоторон чемпион был. Альбах хотору, альбах спортка, альбах диаколюн, окентенде, амай, чугая, маны бартна астахаля, твои рюгуин, амтану билляка, лакан чемпион был. А сейчас у меня была там и Маханадар был бы как-то нет, я капсай, я лучше это капсай. Капсай, говоришь, пылюка пришла. Он кине капсайго на маске республики президента не Оксана Хлудиана вымен. А то, а сейчас именно блинги тургунан то ну ки хохта улла. Ким, бу блинги киса где действующего волтерта. Действующего волтерта. Бегу это будет Анатолий Байша, Николай Дягнап, Уйбан Блюшкай. Киселлер был улла. Он то те, а сейчас именно секундарный лорер Уйбат, Уйбан Блюшкай тен. Манчарыга, бир манчарыга маска вона қосайга чемпионнан тұрады. Анна, ветераннер тұрады. Оны тұн, Иван Бөлюскай, Петер Сейбірейін, Әрджіндіргі кейлаға олы, толын кейлаға. Онны. Республика чемпионы. Айшем сөйіні бейті олы бұл ұсалдан ұлығын кемптені тегер. Дертанан, оннас көңі бітен біте. Оның бұл оны бұл федер мотивес дектері бейді дұлаға олар. Оның тұн білейін бұқырақты екенің яқым олған. Жәрі, Иван Шалғыны құстартылар. Тортан когда хотан лох Иван Шалгуна утрасачит там будан лохан будук оларен тон. Айсен сахалы был чиндах. Оу, дыра, тору юрен рара, айсен. Айсен шимена тору юрен, Иван Шалгуна болок грамотан. Так бафут тупата, или это баран халла. Иниган андяка, ини тиста, икин осаннан. Бахая тутта, сахар республикадан би биллер көштер спортсмена. Айсен шимена, өлен улуха. Оно не бы Айсен Шимонова кайдна на Аделянке. Айсен Шимонова дебил лохан бахарлах кайны тисте вуна дзекине эрэллэхтэк икис курукка кирдэ нон табы икис курукка кири бир лохан бахара. Хатур бутура нехер нон там билин кине шиббал тэхгер киттагай. Дэрэ бу олтартан бик кай бутара Айсен Шимонова кута тахан капсалага аныз кэр гирге окудук сахар республикатын спорту мастера Семен Ануфриев кыгым мунук онна кэ неутара тахсыга Михаил Захаров. Тобы Семен Ануфриев усалдан Усалдан болла да анатон, а кенига хилларга биге күчтө амажынлары кайта хевет помоскоттон. Бу семен аны фрефта холок оголор ата агаля хилларга мүмкүнлөр аттон. Төрдүнтөн така ара яхна оолтур дивин аттон. Бидде өрөк өрөн таксаннар олок тогото кодан кир битере. Бу усалдан оолтур уна уна хетлер уна остарын. Ону мандык эдер болот эмес кетти улахан улахан жөнү кото спортка Того, кто там кирилл это укади дир было, хана не мин бем хана в тихом барован, а манда те федерацию кубога бар. Анно. А бу федерацию кубога была она школа голора, а улохан жена куда тевис тенга голора те кине. Би хаманда. Би хаманда уйбан белюшке голора кинере этен тинан киллерен духтру номорон, анно бу голор тевис тенга улохан класта масадык тахжанна сайдалар. Онан бу федерация кубога була ана улусептер бу көкрөктегилер ана бу оголор ону улахан жандан 2 долларга манна улахан сыйын ону бу оголорго стимул ону берине сөзкөр. Ата хемен ону фрияп кычык бу ону агатын вахта диттен улахан жандарга татаккан улахан катан кисе хаджар кихи онуттан көрөккайын хаддар ата бу улахан мен улахан бага тахаритим бу улахан мастарды хиямаан мунун кутаут ол болор Кине мен биле бинен ете, эме Улухан Мажыны Республика Хастатоголях призёры олар. Мунаттан бу Иван Кутовсов ителлячите. Ага, Иван Кутовсов тун иден такаян тахарбыт ола болар. Ана тепкене бутыг ете ме Манчары призёры, Республика призёры, Россия призёры. Мунаттан бұйылгы Россия чемпионаты эркене бу дақтарлага Россия спортмасын толыпды. Оның тұн ете олын елдер толады иқынады. Оу, Семен Ануфриев, бастығы маған дәлі, Ақсан, бір нога, Семен Ануфриев тұрды. Ауты болы мен, бәм, анализтан күрдіп біне,
Бо яхан жертвата это тон килограмм характер это благодаря это тон без килограмм тон. Бля вы не выяснили яхан а тон да. Хорошо лига гохунга то ханкапса хатче. Мне говорят тон. Бля тон без тебя не яхан галле. Он мне говорит. Я меня на фриа бастинг ман тур так он лан ахсани бин нога. Бен тур ты он урор. Он то был кине. А дара. Бахая тутар кудук. Тортан кодока, радлятик. Он это усал даннер, буя гаде, усал бахтер, манатон, Сергей Константина, Бойтера, Атастыров, Асен Атастыров, бар. Артур Орлов, Тогоры Меканики, Фюдан Калла, буя гаде, это бир, кемня лохтюшка дахтан, Бакетар Дахаджута, он это был. Именно ну прям у нас братья мивал, то немецкий лаб, либо Москва верно держал. Он на федерации бирку бакалей на усохот лаудай. Это он килял. Виктор Крылов, пар, мандалини ми, Егор. Петр Бурнашов пар, усол дантар. Бахтер это был я, надо. Усол дантар, где был это он без килял бахтер. Ну чтобы кем это он без килял и республика чемпиона был бы, а ну фрион. Анна, а то Дагестан, кому-то с нас она такая усолдан, блин, мастер Дага, Дагестан была. Меня она на сети. То он ну куда был он сеп, угу нам брать блин, а то че. Поехал к мачарну, когда ходя, меня она сбастала, кис усолдан уга, но то кубок федерации была на усолдан, а у тебя что голем колорок и меня когда-то берели. Субурчо. Субурчо. Анна. Дере, блин, хапсуха керим, дере Евгений Удин, норотор ике артларынан гласта спортмастера, онны кене утора таққан хапсуха нерер Вильям Заравняя, кек мұны. Ото Евгений Удин, бұл алтон келіптен, де бәдін спортивны кереден, әрджіндіңгі ағылау ке олы, алтон, алтон бейс, хэттон, хэттон бейс, де бұл қарды хаман, ұлатан ехер. Ото блин Виктор Дагалап Эрджон Нурга алтон кикиле амасты дэхрэта дэдэх бэнэ. Кимде дэгэй? Кимде дэгэй бэдэ бэл? Онно. Блин Виктор Дагалап ото 105 кило гайрэс бэлэ гот бир. Юштан маджин та олэрон та Евгений Удин хаддара 105 кило таквада олэй хадэ бэл. Ари рохлар на крэгур тэп бэдда. Рос имбирэ бэвэ хэрэ, онон хаддах тагэн кэнэ имбир. Бэ имбир блин кэнэ хэттон кило гэ. Имбир белемнер огна мана то бехтон бескилега тарды хадер огна бехтон бескилега кине настрой кылган хем би бетен кыгын обуй ман хем бир бекленен нада. Дере Евгений Удин, кирде, вола Мартин Туртах, а малар то буя гангами, олошет другого, Афанасий Платина, Геннадий, Бориса, Захаров. Бар. Василий Захаров, Ники Гаскилля, Адер Маджиневар. Это бахтер, я не знаю, малый мен бахтер. Он там был, те клубные курьеры, он был мастер Дега. Он там был, я не комментарий дал, он был, когда на Тосонюга, он там, амма, амика, команда, РЛХ, не диспида. Он там, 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 оу, где горбу кудок. Мастер. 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 Вильям Заравняев, Монтенья, еще кухня на баран, еще кишкерчили надо. Вильям Заравняев, Соловьев, секундарный лорд, Соловьев, плавет, ими, бедники, ими, маска, кишка, тарта доспутывал болер, кинек мяха ластан тюрьте. Николай Бояров, Биртон, ласташка таула. Беги, хамы васты, ребёгон, итен тахарбы, Николай Бояров, Сахаришпунин, тюлях тренера, кине, итен тахарбы, ото вон, кине, бу, блин, тренерский уляга, сыстан, лучше дули лидер, Горнега тиен билеген алусы тиелиятты. Кине олары билен номной республикага билен хақтын эрэллиятты басты дэйдил дейді қаны тоқты ее. Анна. Горнега бәдігі сақаттан шо базы көлілей қамны хайдар. Аннуга, ха.
Тортон когда хоть тут тарах тара бу горкустон ворорах тара тренеры магнику дуте. А то. Кая бала киета химбир, кимири дуктян, кими харко булан кине тутти булан химбир, кая барганы химбир дуктан булан. Ано. Калер химбир. Ано де Николай баяра помоя химбир кине биеке кабтир, ох кунчериттен куремите. Ото кине кинину бастур, аймахтара бары полдарды. Николай Баяров королор болохнута Николай Баяров те Сахар Республикадыр бу мастардыга эме байдын кладын келдерен олус албаң албыке. Оннук кыргый бу марук солыен нехелектен олус албах огону үйтен тахаран. Албах мажынны албах мастыр үйтен тахаран. Өскө бүтүнөтү бу мәхәңлас өркөмнөргө гегемониялы утарсачыларын барлыгын кая жүгдүгөр. Ондан бу Николай Баяров билете олус албаган. Дере көрүп күтүк Евгений Удин 2 сманы туура тапданылла. Онун аксаны 2-0 оңорон. Евгений Удин салхы для турнирна таблица устун бара турат. Реалиаты 2 скрупка тагаста Евгений Удин мастыры тонадын чемпионат намаган он бакым. Оннук була. Дере билим помоска таксыктара Сахар Республикадан бир Күштәң маҗынута, көх мунтан тақанарар Анатолий Гладков, Анатолий Гладков оттан сул түмүгүнән, мин биле бина кастадаганы бастың маҗыны үдүк атын. Ылах жубута, бу Анатолий Гладков меттон олус спортивна жегерген тен төрүттә, кине убая Николай Дягынап, кине брата Артем Варданян, он оттан Анатолий Гладков билеген кине битрайнерге. Кисер әрәре бу билеген әр жоннокка калән. Я ханын түһәрен ана менән капсаһа җанын толы гол көп тен тон сахар республикадан мастер дигә. Легенда та улар көрөн кебен көх мунтан тахан капсаһа нәрә. Бир манчар оңнор гор тәкене чемпионнур Артем Варданян икес мәсте улар волтар икән финалга тахан капсаһан турда. Илләр күн өксүкләле үсә кинегер Лохан кенсер оңбы пут маҗаналар ыллылар ден. Онны улла нау кенсер бүгер династиялар таһа бу пут ул династиялар колоры бу биге республика бу Маханан үлүү бир династиялар жекер кеттер бу таксы буттыра онны бу байяптар бөлүнүп кеттер жакынаптар онны бу жакынаптар кытта жакынап Николай жакына болунан Артем Варданян он Анатолий Гладков мен таксандар бу жон бири бир көтөрөндө кыдыктаганы бу жекерген бийиге республика бутырдыкка Улахан Уруллан көтө бүттүрө жекергенден бир бу спортка бир нилях болгон бийик көрүнгө таптаанар мандык бир утумдакты жаратына жалдыра. Окка Анатолий Гладков. Бастыгы махан турутанылла. Аксанда 0-1 Анатолий Гладков туура. Такие кадар Анатолий Гладков битерандан Та оглубат курдук. Бүгүн та хата тороттун курдук холо. Эдерки Анатолий Гладков бүгүн Калугава Россия чемпионаты гар 15 киле биле сага мебели кибик болон биле туга хогот. Путёвка та хогот. Ул эн онно 15 киле ара көбүтүм ой бир тиен турар. Отон Геннадий Блин бу мастерлик федерациядан салер ки болорун буйрунан же аттакка халкы хадда хуле барары ту хуле наданы уну то булан хадактыры кулгасты капсан андака. То салгы республика ийген лан кадыкна да. Республика ийген лан кадыкна би хаятадан хим бир бу көрүн мисайдарга хим бир осундон битирек бит оголор бу. Бие оголор жер тыктап бут оло бетер оголор жер тыбы биеке оголор көчөптө тренердер ба бохта тренердер бийтен тарыкта бут. Күн бүгүн республикага бопсая сүз төдүм бир тренер бар маста дейди. Онтон холора старлан кодо кунуста бригар биен алта стат совместитер холора төдүн төт болдун моннага та холора кини бедер бага өтүнөн метүдүн тыктакка спортсмен тренер жер тыгдылар. Онан бийим бир спортивный учлетти кабиле спортивный. Дере. Дере Анатолий Гладков. Капсы сагаланна. Сүйүстө судья Чейн Ба. О, 2-0. Анатолий Гладков. Неудержимый Анатолий Гладков тиха. Я ололох. Баттаха кыйын хитистем. Онатан Анатолий Гладков бегает на Адалевит. Ханыскер гиге дакине. Иван Васильев, Василий Иванов, Вася Чемпин. Биркай бутырынгы тикисега. Он Артем Варданян имел лох чугоса дядевит. И у Сергея Кошевтырын шабевит. Брат не только шевтырын шабевит. Это не было лавна. Василий Чемпин. Мен был республика бир билдер мажына да олар. Кенеттен мен республикага местелехен лохонянга. Билейм бу мен
скрытык сынялан кенттен мен жарыгын сагалабыт онда бирок тегие келбит. Мунун тебилим Вася кайда формага кайда кайдырын бийлим турбутан. Турбут онда мен биле бир эле карап турган көрүп турбут. Дере акапсы сагалдын эрер оттон Вася чемпион чөй баулай. Виртуоз мажина улай бир. Анын көрөбүт кайда капса гарын. Отурса ачытоттон. Василий Иванов. Яры чемпион Василий Тапдар. О, када! Василий Иванов. Отубу чемпионары яхна. Атчыгай. Кеге карар бурагылар көстөр. Кенту бахетте 15 килога. Анаты күйөбөт болан. Келен кисе ажар. Унуту бадын колунун багарар. Убайдарын кытта. Он тогда нам был, это он без леди дрынкет, так и сядер, но так и не никитин саланар была. Никитин ары барагата и тагана, улат тагана, бут не табус тагана, сели не тесит тагана. Где был, мы это он без кила такан, как все это было. Он ну. Люди на этом бирже. Россия мне это бир Белекин болар. Россия бүгүн конституция күнү болар. Конституциянын беги гарамыт. Россия вактыга турган бул билетүгөн эмне мастер дегиге улахан терехмит дилла турар. Шөдөр матчы дектирип артынан керегер абсолюттун чемпионат мандат 15 95 беги мажинлар бут ондан керек анда бут кесектире. О, кое-где бурга чемпион улук күскөрүлөтө. Онда бастыгы маханылла Аксаны теннете би билген орду. Самый теплинный тругунан бир бирге. Ахы кимкайрын көрөбөт. Серебей Өлбабыхар улы мына. Кылмундук. Кылмундуктан кесер Василий Иванов тоодуга түштү. Тосан Нахарон, Кунди Корачлер, был Федер Матевич, Диктерио, Хэтти Керхер, Анамут, Лохан Куратихи, Куратихи, Небеда Карангата, Корал Раут, Модон Спортивный Кинитен, где Абдайда Хапсы, Болтурар, Республика Артар Ханатан Буджахи, это он без кедери, то он без кедери, он не керен Артарга, где Кисидере, Сатый Хапсы, Лерикор Раут, Болтур, где Хэтти Характера Турбута, Марин Манаха Садовон Часа Кальбипе. Арзмин Кюста Хата. Он где? Коробит. Вася чемпион. У нас когда оста Василий чемпион. Та хотя Вася на ордогатен кирубы было мы. Вася да Вася ебит. Василий болла где? Ебит. Василий болан армия тенгель. Он там был. Вася вот Василий был блигин. Лохан юнгами бейтин. Лохан заявка омурову дянет. Отон блигин эдер волтер мекоролору олоролору уло. Ну мастер дыгыны беге. Экарамыды беге трансляция отон. Отон эдеху маруын. Бу көгей үркін олус түргенник келер. Бүйді күлім гынар. Бу тұқылы ғыра Василий чемпионна ходыр таатар оғылар еді. Отон эхе билейн. Утын ақты кәтшілде қытынна да. Күшке жартыны қытынна да. Хана атын уран хырттақ қытынна. Лохан мачиндар болу құтын сәттәхтен әтек мұмарыл. Дәрі Василий чемпион. Көрібі күндік олы құшыдық маңын туыр тарданылла. Оның ақсаны 2-1 ақсаны көйен. Василий чемпион салқы дә Анатолий Голковтың кесер боқта. Дәрі білейін пұмызғы тақсар Артем Варданян. Құл мұндық Сағар Республикатын онына спортный мастер, мастер Ангорн Призера, Республика Призера, мастер Ангорн Кирилл Призера. Артем Варданян, он на конюту Таккан Хапсалендер Георгий Афанасьев. Кехмунду. Артем Варданян Лохран Хабут. Бегун Ангор Кисер Гортобол, Агохон, Агохон Кикиле Улача. Блин, был Хеттон Бескилач Хримит Яхана. Студенты Джаманнегата. Ирехара Артем Кенда. Он так отдара. Бегу студент. Верми пит. Бир көлөнө чатар. Бир көлөнө чатар. Вот эдер бай уолка бите. Үйүз курске верни артак бутна. Артем Вадинен денеметтен мастер дегеме бигетик бетін атын
Килер бит мазину волар, имбик, он такой дикий, кини мастан, ордук много говорит, директор, он это много говорил, бел плягат, дегатон ютубер, целуна имбик чигер, бар. Он дегатон ютубер, хасу это голях, кайлага, призер волар, Артем Арданян, кайлага, он такой, тугора, билгелем минет, этимала, он такой, она, хайн, Артем Арданян, дегатон ютубер, меки, сера волу, Артем Арданян, тон. Бир, табака батнар, Сахар Республикатын дегеттер спортсмен ауылы. Онны. Ине, Эльбек, Утчат, Ого, Көрен, кенене ме, кене күдіп болуын бағарар, ме, кене қайтан дейін бағарар, Утчаттары болалар. Онынтон, бейқа Республикатыр маңдық, бұрыттынан күйіқті, кейбі ғытынан судырғы, семей, Утчатты бұд әбек болықтарына бейге, Утчатты бұд онны қол... Кини хау околом на тихта актер была. Он нам там беги, барат там был спорта и гатир лиги, он был вот тен. Хая кандак багар курим болун, кандак болун хим бир чемпионнор на звездалар бабу тахтар от чона. Эдер чатай кинер табданнар, чу гекери гахар дикка уги ихтрим бир он нерен дебит. Вот от дуга на уни варгара, шо бадак бирал, а чем бату ёпкали не хуш месте бабу бутугар, тут отна он на. Юш хатынга, вопрос бир битим. Кумирин кими дейтер, он күлі-күлі Артем Барданян дейді. Ити бар. Кумирин кіта таққан кейсе жарыттым, сонер болады, айсен бұл тұйып. Онытын, көрін көбе қайын. Қанта кейсерін Артем бұл. Барданир, Ақсаны тәккен оға, Артем Барданян формады қадыр әбет. Онытын, яғын үлбек кейіп, бұстан қалын сөп, үш түрді жәргердерге. Білейін, үш түрді жәргер олық, түргенік барыға олады. Онытын, ол, Чудик басный виз болдун, Артем Варданян этэгэнэ икис үхүзэргэгэ тагыстын ғуннаттон. Бәтін кығынан керісті. Дэрэ білеген салқы, Помоска таққан қапсы ықтара Алексей Стручков, Сахар Республикатын спорту мастера кығыл мұннук. Онна Илья Чемезеп, кёх мұннук, бұл Илья Чемезеп бәті. Горнаттен төріттәх, бірдігістәх ола. Эмек оғанок, мажыны. Құру, ғота бұ, оғылық күп кірі дейбет, күл мүтчі. Тоғыры дейбетті. Оннуға. Алексей Стручков бұланы бейтін ме, мәй қаңыз балықтатын түріттәк болар. Кене ме, ұскула ғаддан, ұлы сүйді кейсен, тым білген кәннеке, Нюрбаларга, күтет по Нюрбати, Ули Хамна Хидер, Антон Дебо, Катек Маста Дейн, Тохту там Баранджа Вола, Ме Сахалабут, Киев Верер, Анон Бо Алексей Стручков, Ме Блин, Хадда Директаран, Хадда Беремнен Кабирин, Манегор Йохпит. Анон Бдера. Стручков, Чемезе. Бугиси Гайнтен Кирилл, Силофонтов, Тимофей Большков, Абсектора. Вот это, блин, Геннадий Кардак. Бол Артура. Андрей Дукубон Кепсе. Финляндия Бол Артура, мы были бы не. Я когда состав там, барна ревди, он от он. Финнар. Вы мастер дыхать, он состав с он ревди. Неблигин, был Гахуллах, Андрей Дукубага, Битехек түміктүр, үхіс атабы бола тұры Финляндияға. Манна олла анатын білінгі тұрғынан ғонча дойды тиян күттіқта. Барытын білімінің жанлаты бігі Россия астабы үстіқ бойы-бой. Ембер бігі Россия қайдақтан білім асқа бұрыстой састабы дөеппет. Сөнюне антын үксі сақа хере оғынан бара енертін ғырқан яғаннар оны жақтарларға. Атын бұл Виктор Колевачук болуын, Колеваттан қолыра Галкин болуын, Галкина болуын, ене көрді састапта білген қолыра Андай Дукубар баран күттары әдебіт, маннаттан састап үшуе дейханадан, оттан бұл кубак, бұл финалны болырын, үст кубак түмігінен оқсы сумарын ағылыр, олеген бұл ненағы бары күтті бұл мажылар атын дойдутын хембер манна қаята даңы тиелдер, онан хембер береме бұғарылақ, ұғылақ, ұғылақ, кесі бұл өдемін бейгеттен әрінелді. Сауныңыз қаттан, бейгей бұл помоска бүгін Михаил Емеляның көрек бұдын сөбеті, Петр Бұнышовы көрек бұдын сөбеті, ұнытты Волтар Кубок Мира Варары. Қорықтар ұттын бұл Петр Бұнышовы нұмыны Финляндия кейін әндер. Күшті амажынлар ұттын бұл мәнің әттөмес кедайме
Агохонга Республика Россия лидерин Ивановштага категорию понесёт это. Лидер Булунгола. Стас бейт оттен билеген бүкі хүнгі беремен дойдудығар. Морага тиен балықтан, ұйкуды балықтады бұлақ, онны күзі бол келен Финляндияға асты. Дері Стручков, Алексей, Кимов. Жарықтаматын дойды қыны балықтыр бейті жарық дейр. Хасықты кейінгірлі мусалларан дақыған дейр. Онын балық кенеттен үшсі олықан офопонылан кәлбек болар. Онын ұнаттан антақ бұлыңға морық дедігар. Дәжінәқті натуралын асты болу барды, бидеминнәқ. Бұл аяқ мүмінтан наттер морық ұстуға жылыз балықтыр тұтанылан сейір. Бидемин балыла. Ұнаттан бірастат дағына ұнын ұқыда тәрінен морық балығы бұдан кемтелі бидеминнәқ дейлдер. Онын болатын. Онын қалығына анағығыдер бейі қорыс басыменді бұдан бұл кендер директорығыр туалақ болу дейіне. Дәрі помоске кейділер Кирилл Кислофонтов. Күхім ұнық, онын да бір ажырға Сахар Республикадың да күштақ. Әме тарбаққа батынар. Дегеттер спортсмені Тимофей Большаков. Тимофей Большаков, декорын көбейін, ол қаттық қама сейме қаджарын. Большаков. Дера во, бухгалтер, буолотон, был, сахарис плюготвер диалог. Харды гаман кидде, много борис торга. Окуду готто. Дера во, тыгун онилорга был, олус чуди киристе, он отто. Манчара онилоргар, хеттон киладир тиенеме, много борига. Бекка капсан, икис местер тагаста. Он дети Тимофей Большаков корен кеви. Бола тенгар тагана блин токине сун тарга улли хамны хиджар бетам матан туриттак орто халумага сабата дженни хилекка олра хаджу ки олар. Эдер ки Тимофей Большаков дя блин. Адда ки серин коре у хаддар ари. Яхана тюшпу куддук дыгын онилар гор олох дыгда я хаддарита. Дыгын онилар олох кине тыга чалы я хаддарита. Блин яхана ари тюшпу куддук костар. Большаков тен ме білеген бұй әттон 5 келіға ме үші егер қаятыда керері ол яғни бұл болу. Бұл манчарыға олық форматыр хеддерді, онтын білеген жақайда форма хатерін көріп көт. Манчарын нұр өтті мұны көбірігі. Ола драматичіне кеші бол бұта, бұл Леонид Филиппов ғытта. Дүгін оңырын қайлаған қытта әттон келіға бүтәк көріңі шүйрігі. Дебі көй бұтыра бастықтағы, тануты бүтәк көдері олық Тимофей Большаков. Дегнони Лоргар, Кинеттон, Леонид Филиппович Юрен, Хопуде Пулана. О, хода. Олох, что ты Юрен кабиле, бо Манчарон Лоргар. Он олох, бдяк, бо он метр хабан кен Леонид Филиппов, бо Тимофей Большаков считан кален. Каян, де амматун Лоргар кыл кумеш медали, много варига дебде. Тимофей Большаков, мунугар де Денис Завласкай, марнахтан хананах. Кейбит олорор, ота Денис Завласкай, бу олгытта чошуя хаджар боға, үлелі хаджары болу. Денис Завласкай бәті мүкантен түрікті, бәті тон. Мұнығы бұр истары, әрчен білді бұт тренер болу. Оннук. Дәрі уалтар помосы кеттілер. Тимофей Большаков тұтан маңылырыр. Отты тұтан ұлла. Отырса ашыда Кирилл Кислофонда. Дәрі Кирилл Кислофонда білен тұғыр тұқыды оннады. Қаттағыра әпті ақымсынлары оңыр оннады яғыны бұл. Оу, дядя Тимофей Большаков пикнулся Анна. Достаточно бахе тут. Не, Тимофей Большаков реляхтик индийский хаддилата. Он там андескады группа. Кини хат кими хат юсты баглай. Кини Илья Чемизер.
Эвтер Сергей Шеминов, Айсен Гуляев, Койбатын Кутарса. Сергей Шеминов, Айсен Гуляев. Я вот такие тилер. Вот они метод. Чойбая, Эрибей. Бәбәлерін кітті төбәш біттір. Ажырғаларға, бөрілерге, ұбайдарға керен бербедіқтір болтыр. Хәрібей, тән байылақ, әдір болты бұтын бәқиені бәйдерін кітті төбәхінетті әуіт, онын-тон әлбәқ ол 200 құрықтар әрілі әқтік қаттылылыр болға. Онын. Леона Тәбеттен кәбі хейгірған яғаннақ болтыр көрек бұт қаттық кеселдері. Я то он без килядеры, манна меня состава лускуштах. Федор Федоров, я хочу хрена на нам меня он тартан келе. Так об сахара хаджар. Федор Федоров, Индикенти Федоров, Павел Черноградский, Данил Моисеев, Алексей Кутуков. О, я вот этот состав. Биттенбир, Нагависен Джулус. Он ну, где? Мәнеге ғана матыла. Оу, дәрі көрі бұл күлді гүлі айып. Айсен, маған тұры таданылла, стойкен албағын орын. Ақсаны нұл бүйге бәйін туғатыларын орын. Білінгі тұрғынан Айсен гүлі айып, қапсығыны бағалан көйін құтан еген. Бүгі сеген тәнде Нүргүнан тұнав Гаврил Гекириллин, Джулус Олесов, Дмитрий Ноев, Евгений Никонов, Арылхан Сергеев, Алексей Михайлов, Андрей Никифоров, Александр Федосеев, Айсен Атастырова Гатақапсыға, Антон Евсеев, Егор Гуляев, Борис Дюшков, Федор Маякунов, Оннадя Константин Жирков, Михаил Лазарев. Білін даңы Уолтер Әлбәқтер, білін даңы әтті ағыз барыға алла. Онын да қапсығы болуға. Оны тұқ күндік орашылар, спорды әңгі әргәтшілер еге. Бәе бәе мен ғашу үйірілі ақсолын кәлі бұғы бірігі көрді өт прямой трансляцияға Борис Федоров. Сағар республикадың бір күштақ байығы. Оттон ММА көріңі Дәлі Востокқа ғамилуқан организацияға МФП ән көріңі әтті он келігадері Пояс чемпионын үрдік адын ұлла Пояғы бәдін негіз бетер кәтті. Негінан түкіне мұны ғақа хергер бастығы чемпион Пояғын МФП организацияттан ағылыға оны тағынан бәе Алексей Копылов, Олыш жүрдік тұстан, Омахановскай, Улухан Куртеге, Дагестанды тұл отыру Куртеге бейін әттекеліға көңіл тұстуға үшместін ұлла, оны бүгін тұтан Виктор Расадин кесектақ финалға әттің келіға бәе Виктор Расадин ұттан ұтырсатшыларын барлығын жүббағыз бір ақсанны. Көйталата жүббағыз балы ұлла, бір әрі балы берді, бұл финалға тұтан Арасия Пережерун, Улухан үштен тұстуғы Анзор Зокуевы 11-1 асанын қыын. Виктор Асадин мантын кеғе бүгін бігі береме өтінен түйін өнің печасқа Курбан Шырай өкітті финалға тақын қапсығы. Отын әлбәк, Сақари Херен оқты ақтыры бұры үйрелдері болу, бұд Ақсынега күріқті елебі болуын, оны түбі ғейс парсымені бұд сетейдері кәлет ұддағына қаз бейді ағы кейті үйрер. Оны түн бұ тепкін бары, оны түн білеген бар-барығытын бұ Сақари Спойтын спорт комиссиясы өті білейін, сыл бастыңын бұғарар, ғран финал дейінде спорт екуті сайттығар құлыстағын бары тұрыр, оны меті керенгіл бәйіғет, бәйіғет бастың дейір спортсменгіде керенгіл құлыстан, оны түн номинацияларынан бартар ақсы ғанделілер, олы бәтір өтті манна ұлан көрді құны насынаны көрінер болуын, адаптивіні көрінер, оны әр жонлар жақталар, олимпийске көрінер, олимпийске вейді спорт, оны бартар ақсы ғанделілер, оны өттен бұл ағы әрін оқты оқтыры, бұл болу тұрар құлыстағыңа керенгі түме бәйіғет, қанағыны тәңгіт, республика бастыңын бұғарыға керен құлыстағыттен бейгетін әрін әбет. Республика бастыңын бұғарыға бәйіғет тоқтың қоласқының беріңді. Амны. Бәйі күттің. Дәрі Антонов Кириллин. Көрі бұл күттің. Нергун Антонов қығыл мұнықтан ұрар. Оны кәне ұтары Гаврил Кириллин. Көл мұнықтан таққан. Құмас орты зор ұрынан кемістілер болаттар. Әметті әдір болаттар. Тәң хоңыз байла болаттар болаттар. Көрі қайын. Сергей қайын. Маны қайын. Қарда кеші боларын кәді әвет. Атаң ату артын көрдіққа Уолтер кен. Әт састылар болықтақ. Қада олы үшіндік Антонап. Түрігін тұрған көйеді. Оныға. Бір үгінді дәк көйе. Нүгін Антонап бағын туыр тадынылы. Нүгін Антонап кеме қай жартынар өйті. Егор Кудринға.
Сакарис Пилюгатын бейбелер көстер тренері гар, бәдін кәмегар тон ортохалматтан кәлін. Бейін бей, салтон ике, хаттон, хаттон бей, хаттон төт яғанға бардығар кистен республика призоры. Бүлбеке. Манчара чемпиона. Манчара чемпиона, ұрдаттон. Егор Кудерине Сакай республикатын Рой Джонсайын атыр дебет. Яғантын яғанғы көхе өтжан. Я барыларын Хордауыт кей ол. Әлбәк мажаны ұтын, қарғын ұтын тұқпы кей. Егор Кудеринті білен. Егор Петрович білентін бұл Хотоғулы Ленге Федеранның үшін әкі өлелдер, кене білен. Бұл именно мастарды ғиген кандидат көлелі. Оның бұл мастарды ғыта қайдағай туғын баратын сылықты өні берді әдер кей болар. Бейхе өлен қолар әмбер мастарды ғыты маңдық үшін өндерін бекті әқтір. Әмбер мастарды ғыта ең бұл силовой көрім болар. Маңдатты әмбер қая бұтчын қайды ғолелерін қайырын, яғаны қайдақ төріқті әқым бартын, бейгін бен нөвішіндеркен көріқті әқпіл. Оның болдағына қаяда дануынатын бұл спорты неке сәйді етігер хембей науқынығыта тәңгі әбәсті әп болды. Оның тұн бұл Егор Петрович ұнда мен бәйтін қыладың келдірі әнден болыр. Оның тұнан не Михаил Ич Борохин, Асан Саныш, Захара, Қотығулы Ленге Федераны үші кете үйен болғандар әдіне мас тардығытын тұла әне бәйлерін қыладтырын олыс күске келдірі әнделдір. Будний тон, а не угодан тон об утрасачен бирга гуниден. Бахе тук пуде полана блиген дя Кириллин Гаврил. А то бу Волтер кундуга рачилер гуче хатан кебин мастер дега Волтер олус тургани кебиллер. О, бирга Кириллин. Ман турда да икнутан кебисте бо антон об. Ахсан би биге олла. Кех минута, я Кириллин, блин, ман, талыга, захватан талыга. А то Волтер уж другой никого не мастер дега, манник, о, бывает у Волтера хитнер. Эхилига, кехил на, лох, тут другой был чем был манка лелер, у нас то, хитнер, погода на Волтера Волтер такая. Оно Паула, я манна Паула, кинер, кинете в успока, держит на вторна. Кинлер күштіре, дәрттіре, түргенеге білдер, күқтіре. Дәрі білейін, қапсы ғыбыт салғанар. Оты бұл онына кенәде құлбыра қапсы ғылар, екке артыларығар қас мүйтінен тұқақта ақтыры болды. Хорық-хорықтар 4-5 мүйтінен өрт бай болы маңдық қалдырды. Қаттық айтынны. Бір өкінді кеселілер, оныттан өрт бай болы маңдық қалды. Мұнды бұл ағын... Тұқ барында құлбыра. Оу, дәріне, хендер бұрауылай регламен бар бауылай. Санилағыңы құлбыра не 1 минуте берілдір, бір асқа бара бұлақ 2 минуте берілдір. Оттан мұнда тұға өр бағай тақылары болады. Оттан кәдістіқіні өр, онын хендер онына ұрководедер помост ол беремеден тұтуған алыр көріқті. Кәдіспе санағырты бұрыты өр бұл ашығырты. Оу, дәрі білін көрі бүкілді қығым ұнтан кесер. Нүргүн Антонов, Ақсаны, екі бірге бәрін тұғытын орды. Тоғыры сүйден бәтер ұлық қығылақ, надылақ. Қығына қалыла, әнігінен де Нүргүн Антоновы ағарылан кеуе қайын. Дәрі жылы сөйлесіп, қығыл мұннық. Оның әкінен тұрай Димитрин Нойып. Көк мұннық. Білімне әтірі Евгений Никонов, Арылхан Сергейев. Жаңызды
Дера помощь от той кидилер, джилус олисап, кахманок Дмитрий Ноев, кахманок. То будет Дмитрий Ноев беге, корем билер обут, ребята кейсер, кахманок тана, то будет джилус олисап. Мы постоянно хартан кролером был. Або улица половина мне студент был, конечно время эти мне то когда говорим на гемье суфуга директан отчего там остатыга он там блин я был мне тренер делимел сонна блин маска как это говорю я думаю говорю не мне он ребят мажина директанар блин халапутра. Еще бывает именно и курда ходит бо Олисап, кемнеге Олисап тем хорло ходит, он тон тут тратан хаб тратан кисер тут такая опыта хозолит, а у ходин кишкой кисею полонсит. Олисап а у ходин кистер это, а? Дело то был бастыга Эдгиге, бастыга Эдгиг кандидат. Беги к частен, а мы хотим мистера Халлиба пола, то вот ради кинера бастера бат, и кисер кидера, и кем артан же? И кем артан, бо крафти хибит Юрия Халлита болова, а у кандидата тут а хотим бестер, то вам бестер кисидрин крафт. Оли сего секунда нилрор Никонора Валера, кандидатом бете, а мы мастер дынан, тут на авто директнар, блимист, а вот а мы мастер дынан, на авто директнар судья болар. Анто мен бу агатын тунда бу деме бир мажиналар. Анто Валерий Никоноров бәте мен куан отмасады. Валерий Никоноров бир шой баула. Судьялачы даганы осыны меха калан кманна бидде мета комментарда ачы даганы тун бәрәдикта шой бәте туңнан күрүлә гоһа мен. Анотон кыддыр бу эмете уайын Егор Кудрин куддук учонайдан масады учонайдар да барын шап кыддыр. Көрөп мен Аллах атынан ханнан бардыгар бернелек ке бу масадыга. Аны билинге болор колурачы эдер масады ачылары кытты качытта кана. Улус аны шүдүк ырталлар, шүй бады кепсендер масады хитен уло мен колур ол туна ханама кадар та би кул ханага пундаган кинде басалар. Анын ки бу эдеттеге колур эни китин элбегаренер. Бу масады хитэ садыдыр кинер бу бехедер эчатта бүтүл лектри ди. Эни битер манды эреллер эчатта балардан ки берер. Дмитрий Ноев. Марин Ольсу Габриев, ты мне говоришь. Ты говоришь, или не так говоришь? Эс. Тарбан это суеном бы тот. Он наверное хочет только что это товар стар. Арира хосолоро от помоста. Иногда нам просто на где-то куда ходить. Дера блин помоста киректора. Евгений Никонов, Кухмунук, он на Арухан Сергея. Кухмунук, блин, мне тра Алексей Михайлов, Андрей Никифоров. Дядя Роу, так как бебе, дядя Роу, так как бебе, дядя Роу, арбиты тут агаста Дмитрий Савин, кенен бу Томполу утын түрдіттәгімен бир 6-10 килаға лидер бұп олар. Дмитрий Савин білеген бу Бахлай Манчара атынан сақа түрік көрінерін сайындарыр кейінге мастер дейтінан мастер дейтігер тренерінен өлдейір. Оныттан бұмен бұ білінге аспутра сияға мен бәрт үстелі ақты күтті бұта. Оның білеген бейге мен республика өт лидері болыр. Манна. Дера капсулы салоны нарер. Никонов, Евгений у нас Арылхан Сергей. Бу хаклы атта хоглор элбен айрыллар. Арылхан ден, Айсен, Жулу, Слу у нас. Көрдөк бүтіне хаклы атта хоглор. Олсы бөттер хадар эхиллер на жөйт. Арылхан, билингі тұрғын өтті күхімінттен кесер. Евгений Никонов, бастығы маған туыртадан ұлла. Ақсаны бин ноғы бәйін туғатығырын орды.
Оттоман чаран юлорын хэттуэн бескелага қамытын ақтан ханан ахары полақ бұтына Егор Гуляев. Ол сүшедік дәрі ләсік бастауыта, инутыр сашыларын лоқ. Күште олтыры кайтылауыта, құдық отық ене бастығы мәштеген кесеге Семен Атакауы. Бағай топпыта, олы Нинатон, Николай Слепсову, Семен Ануфриевы кайтыларын өдебін. Онын та Егор Гуляев, отырым онна помоскеме таққан қапсығы. Семен Атакау, отын анар тағылан кесір болу, өкітті кесет әде. Тыңа ханақ болып тақылан чаран көрді. Олы Нинаға, юға білгі өтілі өтман чаран көрдің. Аматын төрттәк сақырсы түкөтін береме чулуу мажыныта. Геннадий Борисов тұрсачыларын барылығын әдәтті көйтілан. Әтті 15 келі бастауыда. Деу отты кеділер помос ортытығар. Бұн енді диктері өп күрақты етігер әтті 15 кәдері кім көйбіді? Хылан Натчер. Әдіуінді Геннадий. Бұл ең ұлығаны сәтті ұңғылы ең болатшы. Оның ұлытын Сергей Константин әбел бақты қайпыда мүнет дебіне. Бұл кем Альбер Готовсы бейсіл әме соғытшы қайы әдебіда. Оның бұлығаны маңына... Афанасия Полтонов үште ғұбырчы қалып қайпыда е. Афанасия Полтонов қайпыда. Қолыр тегендегі ғылыға қашты көне Полтонов оны тегі Готовсы мен білер бінәлер қайтылаптыр әтті ұңғы. Дәрі қапсығы білейін сағылынар тұрар, олттар олы зәражын әлір олдыр. Дәрі барда кейсі, оу, Никонов, Евгений Тұрсачының тұлыппата, Олсанның қойынде, Евгений Никонов, халқы, кейсі бұравы ұлла, Негінен дебе Евгений Никоновы. Які Сергейге көріп бөйті. Дәрі білейін помосқа тақсықтар Алексей Михайлов, Қығы мұннық Андрей Никифаров, Көх мұннық білін ектірі. Айсандр Федосеев, Айсен Атастыров. Дәрі сұтығы қапсығылар, лидердір, фавориттір, керінерілер, жуғанерер. Кеділер, помоска олардылар. Алексей Михайлов, Андрей Никифоров. Андрей Никифоров, ме ұсқылыға дән бәсі тілі ақтық. Мастады ғырыты, ме бе құбаққа ембарында күріптес бет. Ол болыр, онына болдағына білеген болыға ме тоқта ол көнеттен күреған сағылағы өт, кеге берер. Табысынан бұл олар ұсқылы көнеттен сүйден қамбыда олар мен көрен кәмбеттер. Ол өтіптен мастадығырын бірақ баққа өттенден көлеттен кеге үйерер. Оныттан бұл салғы мағынан жаратынан ұлырыттан тұқ оғаны білей. Оныттан дәрі неке бірі бұл яғын ең түрбіп ола? Қадыр ұлғын бағай әтті өмеске? Кені атча бұты 2-3 кілін түрбіп ола. Дебарда, оу, оларын де Михайлап көріп көрдік ұстой қылан. Ол сүйдік маған туыры тарданылан Андрей Михайлап. Білген. Бағылы көлі өте. Ол сүйдік туыры тарданылан. Білгені тұрғынан қайын құтан ер. Әлсе қапап, бөрін әчіте бет. Әлсе Михайлап, Әлсе қапап, түнтінің ғана бар. Кеші бәлі рамаларығы қоқтақ, ұпы тақтерен ертан. Білігінде Алексей Михайлап туы топ күдірін, туы қаттық. Аналақ кебетін көріп бұдан тобы Андрей Никифоров бәті ұсылдантан түрттақ бұл ғаты мені дебінен. Әметтон ұсалдыңдар бұл дәртсі қолығар бастылырғыр әме әлбақ үшкөн ағалар ол. Дүрін екебір өте ұсқылыға және сөйтік мағаттардар әді. Дә
Я барда, киси сагаланна, коробу кудук. Алексей Михайлов лилир, оу, Оксаны кинулгон оран Алексей Михайлов. Дя, утарсачтын, куртейтын туаратта. Инилан, дя, Алексей Михайлов анас киргирге. Семен Ануфриев. Айсена застырап, он Александр Федосеев, кой бутырын кытты кисеру улу. Александр Федосеев, он Айсена застырап, Сагарис Кутын спорту мастера. Дя, гидда, Манчаро Нилорникеде улях. Кайлага кёх мунтан кидде. Бол тэхэттон кэлэга манчарны кайар юхэбилюгэ. Оннатон бэйл бэрдэгэ сэхэ тэлуэд. Горнэнгэ тэлуэд манчар аньюэргар. Агохон кэлэга. Бастата. Оннан дэ бол. Экэ яхан лидера. Нору шүйрюйтэ. Түргэнэ тэргана. Түргэнэ тэргана. Оннатон Асен атастырэ бутырсачыларын. Кетабакка, кишне мэрнэн лэвэкэнар, бастыгэнэ мэрнэн лэйх маджэна болар. Би зэрэлэшнэй маджэна. Мэнэнэ гэрэн кэвэхэн, болар хэгэнээтэр, пёх мэнэтэн Айсен Атастырав. Айсен Атастырав, мэнэте оғдагаттэн, кэнэмэ оғадэн яхэн улаханэта, олэээмэлэ икэ харкэднэнэта яхэнэ. Олэээмэ улаханэн абсолюкэгэмэ Блин, вот он Айсен Атастырав, Северная Осетия, Ланиттан, Камышкыр, Россия. Он был на той кине, Россия киспобута, а спорт Россия чемпиона был, кин бигун кине Российская Федерация спорту мастера. Он вот он там был Дэвид Манчара, вот кто был чемпиона, он там был Манчара чемпиона, ян для кого был бат, он еще бигер где-то турен кине кто был да. Он Айсен Атастырав, да, Аджурга, Курбу Курдук. Помощь от Кинеха Хайны Хиддер, Кинеха Хайды Хиддер. Реллятик, где утрасачитын бастыгы махан туыр тардан улла. Айсен Атастырав оттон. Кихи бұхыднан, Олус Семей, Айгаш. Он оттыннар күлі өрі Хиддер кихи. Кине білеген мастаддарын тағанан ме бу Тереневский бледін сағалаты. Он оттын ме бәт кескелді ажылан ұлсандырыртын кихи бүйрер. Сегодня сети нагадка федерации нагадка все. Бедрир он на киндер командал на подписка на да. Блингота была гни выйдет на Россия холвра. Ул хайр гюн так оттан он не он на постоянно лохто подписка лапухта. Очарал лалдар. Да, да, бахта жари болта. Владикавказка. Владикавказка кине имби менеджер тенер. Владикавказка дертамба, Владикавказка тон аяқтан деп болады. Енді бұл олы тиен Владикавказка олардан де. Аша жиндар тартын сөбеті олла. Онды паулайы. Онтан қая. Білген бұл оны тоқалар ти мастар дегідігар. Жатын ирге өндірілген көрді өпітіне. Бұл рингіттен де федеральный стандарт баттымыды. Мен спортқа. Бұл мастар дегідігар. Улаққан соқтылақ стандарт болыр. Өтетті бұл стандарт батынан білеген. Қая бағарар ирге өңі. Қолы бірді қая бағарар оғы спортивіне ұхуянығар. Бұл мастар дегіді кейді. Онан білеген де спортивные школы, мастер дегидегар, кинер блин, оларга жертвектора, чоны беги, маспути никел, сайди тетиме күйрөй яны. Олар блин лан көрдө көрдүнө чи Чебоксардыр лан көрдө көрдө, Чувашылар лан көрдө көрдө, кинер блин бу мастер дегидни ме оларга ме мастер инде тутаннар базовый көрүн олар айдылар. Олар тэр базовый көрүн болу даны, кинер регион бедерин дөдүлөргар, 2-3 түгүл сайди тетип түгүлгөтүр булай. Дерек байтын түрттах буяхан лидера еге нетигар Егор Гуляев кирді Манчаран Юлорын 15 кг дерек кайылаға онны кіне тұры таққан қапсаған әрер Антон Евсеев. Бұ Антон Евсеев кунтар ола. Эмек оғану ол, республика президері олар. Бір ғыл сунтартын кілін ұлғанны қанды көбеді қол бұд республикаға үші әкерінде өлбәкен соғып бұда. Антон Евсеев, ме бұ мастадығын ағаты ұтымын ағаты жартымытыр атты, білегенде, білеген қайдақ тұрыққа қайдарым білбәтім, ол күнан баран бұ Аспыт Республика чемпионаты ұлғы жөді кесімді. Оттан Егор Гүлеев әтті қанат, Егор Гүлеев бұ бұғытын тағадын көрі тұрыпты. Атырбыт мәжіна ұл? Атырбыт бігі бастың мәжіна Ох. Здесь коп так это. Атастыров тынды. Тема на тон уалтын нахал бақтар. Чугас саджалар тоғысын атастыров ты. Кене бу бычындырын көрінірі. Тоқтағаны атын лишней. Кене фай.
Ох, он был на бугурата, был поставить на Егор Гуляев. О, Егор Гуляев, коронка в Индии. Эпсеев, ну-ка, Билиммета, Букурахты Еге, Берт, Олухунден, Белебненка бы плохо, кинетный лидер был выгоден, он там был, я не приспел на небе. Олей был на там, был квадроцикл, Зеттен, Олуролан Кодохана, Олус Сыналах, квадроцикл был, он там был, Банна, лидер Драгимбир, Олух, Ой, Ниттен, Киниттен, Киниттен, Белебнен Сагалавтра. Пандемия мягкий шаг это улабу крати. А ну то хотя бы спорт тут министра спорт министерства это он або Мусамбаска бильярдженер будет спорту комуляннер бегатым бедилер. А ну бо дикерё крати это итла турра. А ну что было? Вот так это турка жиларин коревит. Крати его батагратта сюсток тен святах патратта. Белем чейен тугу если вы так подумаете, он должен рад тогда брать букву дубота романа. Он ну, блин, это он бегает там, он ну, тугане битун, хакабисрин, октоктургор, букву миллиарда так подумает бегает, он то не уретит. Он на то, когда где-то хабка таган, бегает спорт министерство, то министр, потом не генти уреж Григорьев, он то она там бу правительство, оперштаба, бу бегает Ильдархам, это российский гвоздька, эти кильдренер, бу спорт другому люди, то бегает Ильдархам, он ее оно бу спорту кемулден, вон утон бу тембир хачактар баллар, тембир биги, бу роспетреб надзор, эппетреб ойнерым бартын тутуган күрәктегеләр үтәүт. Дере, оу, Егор Гуляев дилох. Республика призерын Антон Евсеев тулып пата. Олох мунту чып чалга дере, Егор Гуляев, мантеке хаде бегенине. Сергей Константина, Пайшен, Тастыра, вон утон, атын бөрлөр күтте хадда капсарын көрөп була. Аннок. Дәребеха ике парахалла. Борис Движков кылмынук, Федор Маякунап кылмынук. Белемне тере Константин Жирков, Михаил Лазарев. Дере Борис Дюшков тарметтен келе бол дигин оюнларга рот борга. Ол сүйдү кисен дигин оюнларга кытты кыттынла жута. Та дигин оюнларга кыттыен. Ол улхан. Ат сол дягынын. Он та Борис Дюшков дигин оюнларын кыттылага генете 2 минуттан кидде. 2 минуттан бу амма чыпчылгандын төрөттө. Эмерте Геннадий Бориса бу Афанасий Платона аммалар то барып ийге. Тутуган хаджалар уолларга мөтө билин. Долгёр бу тактар, онутан Антоли Башап. Эметтен бу Борис Дюшков, Дюшков тага ортана күшкө үлләшип окта. Дере капсыга салынганнар. Федор Майкунов да хатта капсыгын көрөбөт. Бу Борис Дюшковтон данда таланнак пайго. Тоблин эркеге болла жер. Номну эркеге болла. Он я боюсь дешкового коровит, мантенье вихе кинил манан корюк пит, хадах кисеренка, о, где бы, бастыга махан улла, Ахсан, бин нога Борис дешкового тогда. Берт колкотук улла, махе, дешков, он там мекине, Берт будет курякка, белемнен, ана минен, кельпите тута каштер, он там анис керкиге, хмие, эрги дебетчуга тахтанае, кахтах. Он на тенгах на киселебет уламчуганендер. А то бывает там без киллядера сакарис плюкатыгар бар маженлартан то бар миндир уолта бар кенен кисаджа там. Анно. Это он без а он эти уз килля кисер уолта кенен бар кисаджа. Анно. Блин, хапсы сагаланыга. Утан кисетре. Ерсулларга бу чемпионат патетто он у нас выше ям били. Утан лагди бута. Он оттам били кистел бу батах. Ахсанын
Ахсанынан, участнигынан, кенгігілі ғылға матчан қалбыта. Оны түн бұл бұл ғылға форматынары орды құду емет. Бұхарымы пыт форматы. Тұқтығы оны маны жон атчаты күріктейді емін. Аналистан құдық бүті. Ол түмер өттің, хәтті оңына сұғы шейін болға дейбіт, оны тұлған құдық бүтіні бейіға. Хәтті оңға нәрсеген Константинар әрілі Оно яхнг метан беге арсаты гадыр бұд Сегефролкин отырса ачымия біле трамбоны керек бұдтен кейбеттар олеген те ары ғаяқ сылсылға бұл күректебі сыппығы депті. Оны тоқты кештер ол, олеген бұл бұлғығы форматын ортан бұд бұл қолыр әтті 15-15 сен олардан бел дебі тамай білеген беге мажынла бұд бір кесілер бір яхнгы бар күректе Дегенде көрәшілер бұл бітәк қапсы бәді қаранғынды көрілер от бұл кесігендіктен үккен артша асқа қаятыр дағында саға көтірінді әтінара кампания каналығыр қобын орын ұнаттон әйіған амы қаян дағында үккен артша асқа үші біде тұхғыланын тәуін бұл берге тақсық бұд Дәрі Константин Жирков 6-15 келі береме мұғдұр Рақтағыта еққа, күштағы ол. Екеті өлі республика чемпионы. Онынға, 6-15 келіға. Кені бейті татты, байалтын түретті, ғамен чалыққай өтчеп олар. Онын 7-15 келіғі күтті, ол кесері олар. Оттын тұрытын күрдіққа, ұлғандық бұл бұғы тағатына байтырба күлді. Лазарып, Михаилтан бастығымағын тұрытабдан ұлы. Татты байағы тұттын, Улухан әмей әттөт бүйбілдер көштерін елек. Үтік хер бұл. Үтік хер, таатта байыға тұттан. Бұлырын республика чемпионаты ғырқапса айға. Үс ол. Республика чемпионы болып тұр. Оны. Таатта байыға тұттан бейін. Бұлай оны ол, Михаил Дедюкейн онына. Үтік хер болар, бейін өтіп бары үтіктір, вастыр, мандар. Борис Нестуреев, онны білін олар. Олай геға кені олар ауруны білін шөй батың ора нәлігіме бейті іста сөзті көштіпті болдың, бұғыта болдың, жоңын сәргеті болдың да. Бұ нәлігі олы сұраты болар. Оныты онына Романов тен нәліктерін ағабағалыға ме. Мажыны. Мажыны, үршылыға ме мастардығынат оның ақты жараттынан. Есеттінен ме спорқы чүгіғас, ұтчаттырын спорқы ұйадар бағалық болар. Оты бұл әбетінің бітәе қапсығы өтде. Оныттан білеген бұл үйкен артша асқылы перерік болуға, үйкен артша астан мамын каналға, оныттан бұл саға көрдірі рейтінері қампаниятығар бұға ферінден бігеге әме күліқті ғивитін сағылық бұд. Оныттан бұл 7-15-ке 5-3 участник, 9-15-ке 13 участник бар болыныр. Оны жақтылығы Онан бұлдағына білеген әбеттен кейі әне сұды кесілер бе сағалын еқтіра. Оны Константин Жирков. Да білейін, турнинес етканы көріп бөт. Әдақ кімнің қардақ кесерін. Барықыны яғанға кәрің ардаға оны тұбы 7-15 келдіғ. Әркен ұрға. Дәрі, білеген өтті бейт өміне секіні қайынаның көріна қарық бұд, манна жонды доғы олар болтақтар кімнің кейсерін бәді қараңғытығы көріп бұд. Мұнатон құрттеуіт білеген әбекке дәрі бүтті, әбеттен кей хайкен ғатшы астын құрттеуі өрілі ағарылығыта, мұнатон Әтті 15 келі кесер кеттірі, онында 15 келі оттар сағылықтыра, ол кәніттенде кәрің арды. Кәрің ардыға туа бірі сұрды? Кәрің ардыға ола ұқатшынан, бастауыт кәрің ардыға бейін түйінші, екеске отыт түйінші, үйіске үйбә түйінші. Мәнді бастығы әтті 15-ке, онында 15-ке қодар сүйгілер болылыр, онында алырға екеш үйіс мәшілігіме Құрттырды дұғықты? Татьяна Байшы бар, онына Сибирюк. Оу, деда, бұда кесі болу. Бұны оның түн әлбәғатар, бұйтке кесі ең бір финал қаразық тұта. Ол ең бұл анатын ке. Үйіз күз қайлары болар? Үйіз күз көрбөтіған, ол күнен барым тошына білінетір көгім ол.
Онан то химбир караман негатем кирангандра бартан ирглан кадёкан химбир финалга сиурик онна байшу тахихта та волейн кинер хутабат тренкенеттен. Дербу би хаблин турнирня сиетка коштенре. Аннок дербу блин чудум анан корёпет анда боларин. Дере, блин, хобахтара. Это он бежки лагере. Большуков, Асин. Ты бы бежать коровот, что идут к манне бега. Кости бед. Асин, это стыре гуляет, ты так. Тақсар бұл бұд, онын ол издевешкоп болдағанар, жырқоптың таққа бұл бұд, десаты кеселер бет, чуға ғабыттары. Оу, тек кесел келге Асен Атастырап, Егор Гуляя, бұл бей центральный, он отон, хамы финалан арай. Финалды жетік пенесес папыт, он отон, күндегі рачылар бейлінг тәбеге оларын, екі частан қайатырдағаны, екен артын, бұрысты күнін салғы дұрын, хитмені кампания каналығар қобан орын. Он отехник это бегун бегун лятлер спортивного комитета Джулстан Захаров, он на был мастер федерации тен президента Геннадий Васильев. Да, утюг спорту таптан спорту таптан, были он тон беги еще тюгандере корнахаркай. Кем санан нам сам дыма, а я дам.